بسم الله الرحمن الرحيم. وعن 631-нчи гьадис. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال, Пайхаммар айтды, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة». Мен, дей Пайхаммар, гарантияман, дей. Сёз беремен, женнетни ягъасында бир уьй булан. «لمن ترك المراء وإن كان محقا». Ким эришивню къойса, оьзю тюз буса деп айта. Гьали билесен, бир, я, мен тюзман, неге къойма тарыкъман деп, бир-бирде къойма тарыкъ. Алдагъы хабарда охудукъ чу Осман асгьабаны хабарын. Нечакъы оьзю тюз буса да, питнаны алдын алып болмай эди. Шо адамны токътатып болмай эди, дагъыдан-дагъы терен гире эди. От ягъылса тюгюл, пайда болмай эди. Шолай герти бусанг да, шонда маслагьат ёкъ буса, сен ахырына чыкъмакъда къоюп къоймакъ маслагьат. Шолай къоюп болсанг, сагъа Пайхаммар женнетни ягъаларында да женнет булан, уьй булан сёз беремен деп айта. Сонг мен дагъы да сёз беремен: «وببيت في وسط الجنة». Женнетни ортасында уьй булан. «لمن ترك الكذب وإن كان مازحا». Ким ялгъан айтмакъны къойса деген, масхарагъа да деген. Кёбюсю масхара этип ялгъан айта. Ялгъан айтгъан эдим. Неге айтасан ялгъан? Ялгъангъа тилингни уьйретме деп айта. Ялгъанны къоюп уьйрен. Эки къурдаш бир керен шолай бирисине оьлген деп уьюне барып, тазият этип, бу Абубакар къурдашым, масала, шолай этген бир адам, интерес зат. Барабыз, о ерде бир дагъы Магьаммат деп къурдашым бар. Абубакаргъа айтаман: «Я, Магьаммат къурдашым оьлюп къалгъан», — деймен. Билемисен, къурдашыбыз общий, дур, дур. Бек къыйнала Абубакар. Бу да геле, мен де бараман юртуна, оланы уьюне. Къабагъына гиргенде илап башлай бу акъырып. Уьюне илап чыгъып геле, не болгъан, не болгъан дей. О Магьаммат оьлген деп эшитген эдик. Оьлмеген. Муна бу йыбав ярайгъан затмы? О анасына о хабарны, уланы оьлген деген хабар, уланы да билмей о хабарны. Бу Абубакаргъа оюн этемен деп этген бу оюнну. Бугъар гёнгюн кюлеймен деп, къурсагъын тутуп кюлеме сюе муну илейген кююне. Ярайгъан затмы бу? «لعن الله الكاذب ولو كان مازحا» деген. Ялгъангъа Аллагь налат берген, масхара буса да деген. Шолай затны этип къойма ярай, масхара деп айтып. Уьюндегилер не гьал тюшежек ону? Тез-тез сёйлеп, буланы къайда экенин билмей туруп, сав экенин билмей туруп, ола бу герти илей эди, къурдашы, биледир дагъы, болгъан зат бардыр дагъы деп. Муна шо ялгъан масхара буса да къоюгъуз деген Пайхаммар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам масхарасы бола эди, герти зат булан бола эди деп айта. Ялгъан айтып болмай эди. Болса да, герти зат булан эте буса да, масхараны аз этсин деп айта, кёп этмесин деген. Уьчюнчюсю де: «وببيت في أعلى الجنة». Дагъы да мен женнетни лап оьрдеги, гьали ортасы тюгюл, лап оьрдеги даражасында уьй булан, къала булан мен сёз беремен. «لمن حسن خلقه», кимни къылыгъы арив болса деген. Арив къылыкъгъа саналамы да шолай затны этеген адам? Саналмай. Шолай затны да этмей, осал затны да этмейген адамгъа женнетни лап оьрде. Гёрдюгюз, не зат болду арив къылыкъ? Лап яхшылардан да, мизан терезеде авурларындан да, лап да оьрдегилерден даражаны да алагъан болду. Шо дюньяда, масала, алтыны бар адам лап уллу уьйде яшап болагъанда йимик, женнетде арив къылыгъы бар адам лап бийик уьйлерде болур. Аллагь насип этсин, я Аллагь.